understand biɛ lɛ study ram mɛ ŋa jɛn mɛ ca England ɛn jiɛk ɛn mɛ ŋa. Kula America generation ɔ. Ca generation mɛ America kɛ 1987, ca generation mɛ ca Amer, ca generation mɛ bi nyɔ Amer, kɛ 90 generation kulu thin ti kɔn kua dul kɛ biɛl pam pan. Ni dan kɛ ŋuanɛ. Ka ti del ci wa. Kɛ ŋuanɛ ti kɔn ti thin mi dan kɛ ŋuanɛ ni kɔn nan te guɔr kɛn dial kɛ 1998 kɛn dial kɛ ŋuanɛ. Kɛ 1987 kɛn dial kɛ ŋuanɛ ti kɔn nan ci te guɔr lual kɔn kɛn dial mi dan ti guɔr lual kɛ ŋuanɛ kɛn dial mi dan. Mi ti ti nhiam diɛn ca kɛ thuk kɛ kɛn dial. Ca generation ɛmɛ mi thany mal kɛɛl mi wä kɛɛl ɛ Gat Macar. Ca ni ti ŋuan yin ca kɛ thuk kɛ nä. Diɛn a taŋ di nyɛ na ma tim na ca ni ŋuan ca kɛ thuk nä generation ɛmɛ ca ni ŋuan ca kɛ thuk nä rɛy diɛn. Generation from 2005, 2006. Ca kɛ nyɔk thuk kɛ nä kä ni kɔn dit yɛn jɛ rɔl ca kɛ nyɔk thuk kɛ nä. Kuan a ben kä number 4. 2013 cuɛ bi tuɔ. Cuɔn generation ɛmɛ mi thany kɛ mal lɛ kɛn kɛ 2005, 2006, cuɔ kɛ ben na kɛ 2013. Kuën ni kɛ yɛ gɔaa liɛŋɛ kɛ gɔaa yɛn nuɔrä kɛ wi̱c run ti̱ti̱ kä message mɛ ciar jɛ yɛn nuɔrä diaal jɛ wä lɔcdun. Generation mi thany mal kɛ 1997, kɛ 1987. Cuɔ bɛ nä, cuɔ bɛ thuk kɛ nä, ba kɛ bɛ nä, cu nä diɛn bɛ tuɔɔk kɛ 1991. Mi wa kɛ nä thar Jubɛ. Kɛ go̱o̱r biɛ käp ɛ gua̱n ta̱a̱ riɛk. Kä biɛ la käp i̱ gɔaa gɔaa kɛl, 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 kɛl. Go̱o̱r kä jɛ biɛ la käp i̱ kɛl, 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 kɛl. Nɛy ti kɔn i̱ ba mal bɛ thany kɛ 2005, 2006. Ɛ kɛn ti kɔn i̱ ba bä näk kɛ 2013. Nuɔrä jɔrɔl nuɔrä ti kɔn ti ba bä näk kɛ 2013. Nɛy ti thany kɛ mal kɛ 87, ca kɛ bä näk kɛ 1991. Jɔrɔl ti kɔn näk thar Jubɛ kɛn diaal kɛ ti kɔn i̱ wanɛ jɔrɔl nuɔrä ti diaal cuɔkɛ näk kɛ 1991. Ɛ ja̱a̱ŋ. Jɔrɔl ti̱ti̱ tëë ci bɛ ben kɛ 204 kɛ mal ëë ca thany ɛ Gäräŋ cuɔkɛ ben näk ɛ kumɛ Kiɛɛr kɛ 213. Jɔrɔl tëë kɔn tëë ci wä dɔɔ number 5. Jɔrɔl tëë kɔn tëë ca mal thany ɛ kɛn kɛ 2016. Tëë ca mal thany kɛ Gat Macar ɛ kɛn kɛ nuɔrä kɛ 2013, jɔrɔl nuɔrä tëë nyin ŋuan ɛ kɔn. Mɛ te diɛn a taŋ ginyɛ ni. Te diɛn kɛ na ga det ni. Ca kɛ bä na, ca kɛ bä thuk kɛ na kɛ ja̱ŋ kɛ 2000. Kɛ 2018. Kɛnɛ 2020, kɛnɛ 2020. Ca nɛ tɔ, ca kɛ bä thuk kɛ nɔ. Ca kɛ bä thuk kɛ nɔ, jɔrɔl tɔtɔ. An te di pany jɔrɔl ti kɔn in ci duɔth, an te di pany ti cɛ mal bä thany kɛ kɛ ti. 2018, ŋot ɛ näkdiɛn kɛnɛ ti kɔn in cɛ yiɛn. Mal ɛ thany kɛ 2016 kɛnɛ 2018, ɛ kɛnɛ ti ŋot ɛ näkdiɛn ti mänɛ 2025. Kɛn ŋot ɛ näkdiɛn ti. Nɛy ti thany kɛ mal kɛ 1987, cɛ kɛ ben näk kɛ 1991, ɛ mänɛ 2000 tɛ näkdiɛn. 2004, mɛ a mal bɛ thany tɛ näkdiɛn, cuɛ kɛ ben näk ŋa̱rä diaal kɛ 2013. Cuɛ kɛ a nuɔrä ben näk kɛ 2013. Mëë a mal bɛ nyɔk kɛ thany ɛ kɛn gan kɛn ɛ Gat Macar kɛ 2016, tɛ näkdiɛn from 2016 mɛ 2025 mɛ, tɛ näk a nuɔrä, tɛ näk di nuɔrä. A jɛn kualɛ kuën ji̱ mɛ, lial jɛ kɛn kɛ thany ɛ mal kɛ 2016, cuɛ näkdiɛn tuɔɔk kɛ jɛn 2016 kɛnɛ 2017, jɛn ɛn wä mänɛ 2025 tɛ näkdiɛn. Banɛ ker nɛ kɔn nuɔrä. Kä ɣöö ku mi canɛ bi lat nɛ mal kɛ ja̱ŋ. A bɛ kɔn la näk ɛ ca ku ker kɔn generation ni mɛ ca kɔn lar nɛnɛ enough is enough. Kɔn ci nɛ bi la victim ni bi tam mi ala mal, victim ni yonä, victim ni position ni. Koti nak kɔn kɛ gua̱th da̱ŋ diɔk. Jɔrɔl nuɔrä mi näkɛ kɛ gua̱th da̱ŋ diɔk. Jɔrɔl nuɔrä mi näkɛ kä South Sudan. Mi näk jɔrɔl nuɔrä kä South Sudan gua̱th da̱ŋ diɔk. Ɛ yio̱w kɛnɛ position. Kɛ kuɔn in cam kɛ diɔk ti ɛ kɛ nak kɛ jɔrɔl nuɔrä kä South Sudan. And today, gua̱a̱ nak kɛ jɔrɔl nuɔrä thin today. Mi näk jɔrɔl nuɔrä today. Mi näk jɔrɔl nuɔrä today. Walɛ mɛ mi näk jɔrɔl nuɔrä, walɛ mɛ mi näk jɔrɔl nuɔrä. A position kɛnɛ guɔr kɛ kuɔn. Diɔk ti kɛ nak jɔrɔl nuɔrä. Lap yio̱w. Yio̱w kɛ guɔr kɛ kuɔn. Kɛn nak, kɛn diɔk ti nak jɔrɔl nuɔrä ti fany. Ti thuɔk jɔrɔl nuɔrä ti ruac nɛmɛ. Ti thuɔk jɔrɔl nuɔrä gua̱th da̱ŋ diɔk ti ca jiɛ jaŋ. Ɛ bɛ käm ni kɔn. Nyɔkä kɛ gɔr piny, kä nyɔkä kɛ car kɛ wi̱cu. Ɛ kuɔn kɛnɛ guɔr bä te guɔr. Ɛ cäŋ ti kui̱ gɔ̱a̱r kɛ ŋäc gɔ̱a̱r ba imɔ secretary mɔ ŋäc gɔ̱a̱r. Ɛ kuän kɛnɛ guɔ̱r kɛ yio̱w. Kɛnɛ diɔ̱k kɔ ti kɛn ca kueŋ ti kɔn ni nakɛ naath ɛn ti nakɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn ta̱t i̱ pa̱ny. Ba i̱ jiɔ ba i̱ muɔ̱ny guɔ̱r bi wä ko̱o̱r bi nuɔ̱ɔ̱rɛ wä na. Ba i̱ muɔ̱ny guɔ̱r nyin di̱t kä thil kɛ ciötdu kä biɛl faam. Kueŋ a jɛ ba i̱ wä na nuɔ̱ɔ̱rɛ a i̱ bi päl. Bi ben ba i̱ ben na ba bi ki̱n kɛn a ci nuɔ̱ɔ̱r ca jɔl nuɔ̱ɔ̱rɛ na nuɔ̱ɔ̱rɛ. Ba i̱ nyɔk kɛ jɛ, ba i̱ nyɔk kɛ muɔ̱ny kɛ yio̱w, ba i̱ muɔ̱ny yio̱w ti nyin ti̱i̱t ba ka̱m ji̱, ba tha̱a̱ŋ jɛn wä jɛ gaatku, ba i̱ jɛ jɛn ɛn ko̱r bɛ wä thi̱n, ba i̱ wä na. Ɛ min thuk jɔrɔl nuɔ̱ɔ̱rɛ ɛn tädi. Min thuk kuan nuɔ̱ɔ̱rɛ. Cikɛ cär kä wä ni dee ŋä nuɔ̱ɔ̱rɛ, kä jɔrɔl jäŋɛ mɔ cɛ wä kä ji̱ kä bar kɛ dhɛl ɔŋu. Mɔ ca jɔrɔl jäŋɛ ca jɛ kä bar kɛ dhɛl ɔŋu. Bäkɛ bä fathɛru kä yiëë gɔaa kɛ next week ɛn wä ni nɛ. Ɛ näk na nak kɛ nä kɔn one by one, nak kɛ nä jɔrɔl ti di̱t. Ci nɛ ŋa̱c kɔn gaa nuɔ̱ɔ̱rɛ, kä ci nɛ ŋa̱c kɔn White Army. Ci nɛ bi mɛr mɛr, ɛ tɛkɛ White Army leader. Ɛ kɛnɛ women leader ti bi naŋ, community leader ti bi naŋ, ba kulɛ wä luɛŋ ba wä nä, go̱o̱r tɔ̱ kɛ hotel ba wä moc kɛ wal, ba wä moc wal ba wä nä. Ci nɛ bi nhɔ. Yɛn leader ni wä ti kɔn in bia wä ti ba yɛ naŋ, ti bi SSPDF ben kä yɛ. Bɛ wä luɛŋ. Mark my word. Bɛ wä luɛŋ yɛn in kɔn in bɛ bä naŋ, bɛ wä tɔ̱ kɛ hotel, bɛ wä yɛ ruac kɛ yɛ, bia Jubɛ banɛ pi̱th bɛ lar, bɛ ben duɔl kɛ yɛ, bia kä Jubɛ, cɛ naŋ yɛn kua̱r nuɔ̱ɔ̱rä diaal, yɛn kua̱r kär diaal, yɛn kua̱r bɔnä, gat maar mä wi̱i̱ luny jɔw, mark my word. Mä wi̱i̱ luny jɔw. Ɛ ka̱c inä, kä bäm kuothdu. Mä wi̱i̱ luny jɔw, ɛ ka̱c inä, bäm kuothdu. Yɛn leader ɛmän tɔ ba naŋ tɔ. Ɛ jay bi ja thi̱n tuɔm kɛ jɛ pa̱ny nɛ nath. Cia bi luny jɔw. Ji̱n ciɛ bi nhɔk bi ri cɔl ŋä leader ɛmän ɔ. Cäŋ nɛn ji̱ bɛ ŋa̱c tɛm mi te puɔ̱nydu. Leader ɛ White Army. Ɛn yɛn kɛnɛ garä kä thi ji̱n ca wä yɛn White Army cia ko̱r tɛɛr. Yi leader ɛ White Army dee kui̱ ba bä kap ni yɛ. Ɛn pi̱th ba bä lar kɛ yɛ mɔ lɔrä. Ɛ bä nɛ dee ni kɛ yɛ pi̱th bä dee ni dee kui̱ ba bä kap ni yɛ leader ɛ White Army go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Yɛn dee kui̱ yɛ leader ɛ White Army ɔ go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Yɛ leader ɛ White Army liɛŋ ŋä gɔaa jɛ wä ni ji̱thdun nɛnɛ. Ya jɛ kä run bia wethin. Derɛ kui̱c ɛn wä ni yian kɛnɛ na kä Jubɛ ɛ wä ca wä White Army cɛ yiëth kɛ na ca White Army a cɛ dee cɛ na derɛ kui̱c. Ɛmɛ dee ben ni jɛn kä yiɛr amin mëë ci na biak banɛ ruac kɛ ŋä baba ruac cɛ bi kap. Ji̱n mi ci pɛl cɛ kɛ ji̱n ka̱ŋ ma kɛn yɛn gat kɔn tia piny kua thaŋ kua leadership dan dit kua yɛ pal leadership White Army dit kua yɛ pal lan ni leadership White Army nan te piny yɛn gat kɔn tia piny pal leadership White Army dan dit palɛ. Yɛn ko ŋäc nɛ ci nɛ bi wä kɔn a dan ci nɛ ciöt yɛn bi wany nɛ tɛk tɛ mɔ nɛ thin ma kɛ nɛ jɔl a ŋäc nɛ nɛ clear kɛ nɛ nɛ gɔaa ɛ kɛ White Army kä ka lat. A kara biny kara nyuur thin kɔn kura banɛ kulɛ ruac garɛ nɛnɛ jɛ nɛn ca nööŋ ban jɛ lɛl di ma mi nööŋ kɛ ma ma thuɔk. Ma ba dol. Kä thilɛ ca dol rol bunyna. Kä ca dol gueth ma very safe kɛ White Army. Cin ɛ wä thin kä White Army cuɔr ɛ wä thin. Mi bia dol. Liɛŋɛ ŋä gɔaa jɛ wä ji̱thdun. Mi bia dol. Yɛn White Army. Mi ca dol rol buynɛ kɛ ca dol gueth diɛ raar. Cuɔr a wä thin. Leadership White Army cuɔr a wä thin. Kä wä ni tɔŋ ŋän White Army ŋän ran White Army kä wä palɛ kɛ. But mi thil safety. Mi thil wun nɛ ŋu mi bi yɛ gaŋ kä bɛ kä ŋu mi wiathin yɛ leader White Army mɔ nɛ nɔ ba dol di. Cuɔr wä thi̱n. Ba yɛ thu ba yɛ na. Go̱r kɛ ni yɛ leader yɛn White Army ba yɛ go̱r di kä ba yɛ na di. A jɛn ca̱p ca kui̱ŋ lät. Ciɛ mi la kap kɛ, ciɛ mi la mɛr kɛ kua̱r kɔn kä IO bia rɛy, bia rɛy yɛn kua̱r diaal ba yɛ muc kɛ mal ba kɛ wä yɛn. Ɛn ɛ cia nɛn. Ci yɛn nɛn ɛ Gat Macar mi wä ni jɛn kɛ mal. Ɛ mal ɛ ba bä lar kɛ ji̱ mɔ kä ca wä ni yɛn ɛ Gat Macar ɛ ji̱n White Army. Kä yɛn ma Nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn in kuɛ White Army support. Mi wa wä lar kɛ yɛn ti kɔn in kuɛ Army support kä go̱r kɛ yɛ kä Jubɛ. Bi wä ŋa̱r kɛn kɛ yɛ. Ɛ mal nɔnɔ puc lar kɛ Dɛŋ Wuɔl ɔ mal mi no̱o̱ŋ dee mi yiëë kɛ yɛ. Ɛ mal. Mal mɛ cɛ go̱r in tha̱a̱ŋ ti̱n Dɛŋ Wuɔl bɛ gua̱a̱m ɛ gɔaa mɛ te raar bɛ rialikä. Biɛn White Army kɛ liɛw leadership min te raar kä te rɛc. Bi na jiɛn bi na wä nyuur gua̱a̱ cɛ lar ba wä thiec. Bi na jiɛn kɛrɛ na jiɛn kä America na jiɛn kä Israel gua̱a̱ diɛl bi na jiɛn thi̱n. Ba wä lat ni wä nɛnɛ ɛŋu mɛ go̱o̱ri bi lat. Rol buny ni kä bi na wä nyuur. Mɛ cɛ go̱r na wä nyuur rol buny ni bi na wä nyuur ba wä thiec. Okay. Ci lar bi wä tekɛ mal ɛ. Ɛ mal ŋa̱ diɛn go̱o̱ri mɛ ko gɔaa ni gua̱a̱ mɛ save ko gua̱a̱ save kɔn rol buny. Cɛ lar nɛnɛ bi na duɔl ɛ a jɛ kap rol buny na duɔl. Santino Dɛŋ Wuɔl cɔl kɛ diaal in jɛ America ca lar yɛr mɛ mi dan mɔɛ ŋa kɛ tham mi dan ca lar yɛr mɛ wur in cɔal ɛ bɛ nyɔk repeat. Mɔɛ luaŋ a ciötdɛ kun puɔc. Cɛ lar guth dol cɛ na jiɔ mi go̱rɛ wä banɛ duɔl ɛ gɔaa ko̱r mɛ bɛ thuɔ̱k ŋuɛ cɔal nɛ kɛ Nuɔrɛ diaal White Army kɛ liw mäni Nuɔrɛ ti kɔn in te raar. Mäni Nuɔrɛ banɛ bɛ duɔl banɛ bɛ lar ŋun nä naath. A jɛn gua̱dan dee duɔl tuɔth thin mëëdan. Mi cia kap thiak mëëdan. Duɔl kara kap thiak duɔl i̱ jiɛ cɔk nä nɛy ti nyin ŋuan. Cia wä nyɔk tuɔm rɛy lɔk cia nyɔk tuɔm kä Panyijiar jɛn SSD, jɛn SSPDF, Dinka People Defense Force. Bakɔ nhɔ yɛ. South Sudan People Dinka Defense Force bakɔ nhɔ yɛ. Yɛn ci nɛy pɛl. Dɛŋ Wuɔl yɛn ci nɛy pɛl. Dɛŋ Wuɔl yɛn Nuɔrɛ kɛ dɔaar ki cɛ nɛy tekɛ Jubɛ yɛ kɛl ca ku pɛl kɔn diaal ca ku ca nyin ku kumɛ dollar, ca nyin ku kumɛ SS pound, ca nyin ku kumɛ position. Thilɛ position go̱n nɛ kɔn White Army. Mɛ tɛr nɛ ci nɛ tɛr position Dɛŋ Wuɔl. Gaŋ kɔn na mara kɔ kɛnɛ lɛnda ca kɔ tɛr ni position.